Ripengrang, da·alba na·simang SR-na niangbo, mijalni second round-ode 13-ko kal·aha. Anga na·simangna 1 house-ko on·a aro 14-ko na·simangna on·achim. 1 house-de success ong·a, guti success ong·jaha, 1 point mo, up ong·a. Jeba ong·bo da·al na·simang second-o kal·na gita anga na·simangna house aro ending-ko on·atna, 13 tariko kal·na second round-na ne. House-ara ong·jok 7 house aro 2 house ne. Ending-ara 4 ending aro 9 ending. 49, 94 kal·bo. 72, 27. 47, 74, 79, 97, 24, 42, 29, 92. Ia house aro ending-niko na·simang ulta pulta dake gutiko tariemingna kal·aibo. Anga na·simangna direct number aro hit number-kode on·atjaenga. Ia house aro ending-niko na·simang SR-na tariemingna kal·bo ne.